Selamun aleyküm. Alemlerin Rabbine hamdü senalar olsun ki bize bu günleri gösterdi. Gayrı bugün ilk divanımızı kurarız. Lütfun Rabbimden geldiğini biliriz. Bizim de tek muradımız bunun hakkını verebilmektir. Şeyhim, buyurasın. İlahi Kelimetullah davası için yürüdüğünüz yolu Rabbim kolay kılsın. Amin. İslam'a hizmet eden cümle yiğitlerimizi muzaffer kılsın. Amin. Amin şeyhim, amin. Amin. Yoluna adadığınız bu hayvanı Hazreti İsmail yerine kurban edilen koç gibi mübarek eylesin. Amin. Amin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber.
Selamünaleyküm. Esrah'tan yeni şeyler ha? Obasında kavrulup duran Osman, Dimdi şehrinden aleme kafa tutar. Hele maşallah, maşallah ne koyun bebek. İşiten gözün kaldı sanır. Maşallah. 41 kere maşallah. Büyüsün tabii. O büyüdükçe bizim de sandıklarımız dolar. Bay oluruz. Hem Osman Bey'in ardında durmayacağız da kimin ardında duracağız? Osman Bey'e ne verirsen misliyle geri alırsın. Her vakit ardındaydık. İnşallah hele, inşallah. Karşılığını alırız. Alırsın, alırsın. Biz Osman Bey'in ardında duralım. Kesemiz de olmazsa onun ayıbı. Doğru dedim. Haydi. Hadi bismillah. Vaktinde sürüsüne güttüğümüz İnegöl dahi bugün bizim mülkümüzdür. Sonunda ekilen tohumlar meyvesini verir ha. Verir de. Çekincem meyveleri erginleşmeden koparmaktır Şahin Bey. Ne ağacı ne meyvesi beyler. Meyveler toplandı. Ağaçlar kütük, kütükler gemi oldu. Dalga dalga küffarın üstüne yürürüz. Hele ki kaputanı Derya Osman Bey iken tereddüt etmeyesiniz. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ey bütün mülklerin sahibi, malik olan Allah, lütfettiğin her şey sendendir. Senindir bilirim. Ya Rabbi, beni emanet kıldığın bu toprakları hakkıyla mamur edebilmeyi senden murat ederim. Sen benim yüzümü kara çıkarma. Ya Rabbi, bu toprakları İslam'ın ahlakıyla ahlaklandırmayı sen nasip eyle. Uz mahşerde Resulünün yüzüne bakacak yüzümüz olmasını sen nasip eyle. Amin. Amin ya Rabbi. Nasip eyle. Uz mahşerde Resulünün yüzüne bakacak yüzümüz olmasını sen nasip eyle. Amin. Amin ya Rabbi. Destur! Osman Bey! Selamünaleyküm. Buyurasınız. Gayrı, mesele anında toplanan toy geride kaldı. Çağ yenidir. Nizam da yeni olacaktır. Bizi zaferden değil, seferden mesul tutan Yüce Allah'ın 99 adıyla divanı açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Vaziyet ediyorsunuz. Göçerler akın akın gelirler bey. Hepsini yerleştiririz. Göçer kardeşlerimiz bu süratle gelirse cenk vakti geldiğinde pusat yetiştiremeyeceğiz. Maşallah maşallah. Bereketiyle gelir. Demirciler de meşe mevkine yerleşirdi. Bayındır Bey. Diyesin hele vaziyet nedir? Hamdolsun Osman Bey. Pusatlar dağ olup yığılmakta. Peki ya kara ağaç mevki? Göksem Bey. Diyesin vaziyet nedir? Eğleyelim iyi olsun beyim. Ahalinin ektikleri kendi karnını anca doyurur. Yo.
Karaağaç mevkii mühimdir. Kefere'ye komşudur. Ve Marmaracık'ın yanında hakim bir yerdedir. Marmaracık'ın önemi nedir beyim? Fütühatın kapısı Marmaracık'tır. Konstantiniye'nin bir ayağı aksar. Onlar ayaklanmadan biz fetihlere başlayacağız. Osman durmuyor. Durmayacak. Şu an bile bir savaş hazırlığı içinde olabilir. Yeni bir hamle daha yapmadan hemen harekete geçmemiz gerekiyor. Buna imkan yok. Şimdilik Osman'la anlaşacağım Kantakuzeler. Roma korkuyla yönetilmez. Papalık bize destek olmaya hazır. Eğer istersek bir Haçlı birliği kurup düşmanlarımızı ezebiliriz. Yaşananları unutmak ancak aptalların işidir. O Katoliklere güvenmeyi mi bekliyorsun? Düşmanların ne farkları var? Cesur olun imparator. Katoliklerden çekinip Türklerle mi anlaşacaksınız? Eğer biz gitmezsek onlar gelecek. Yeter! İmparatorun cesaretini mi sorguluyorsun? Haddini bil Kantakuzeler. Cehennemdekilerle savaşacaksam ben bu savaşı cennete taşımam. Onları kapımıza dayanmadan yok etmek istiyorum. Ben her zaman arkanızdayım. İzninizle. Arkanızdayım. Çünkü Kudretimizin yettiğini görseler topyekün üzerimize hücum ederler. O sebeple onların önüne taştan duvarlar öreceğiz. Şimdi dağıtacağımız vazifeler o duvarın taşları olacaktır. Orhan Bey, gayrı bildiğini tecrübeyle sınamanın vakti gelmiştir. Karacahisar Kaleleri gayrı senin hükmündedir. Beyliğinin hakkını verirsin. Buyur Sendir Bey. Alaaddin Bey, Dursun Fakir'in yanında tedrisatına devam edesin. Sen nasıl münasip görürsen beyim. Yenişehir'in subaşılığı vazifesi de senindir Akdamur. emanetin emanetimdir beyim. Emanetin günden güne artmakta. Beyler, Yenişehir'de büyük bir pazar kuracağız. Etraftan tüccarlar gelecek. Deniz ötesinden dahi gelecekler olacaktır. O sebeple hepimizin vazifesi çok olacak. Türkmen'e ticaret gereksin beyim. Malımızı yığalım. Gazadan elde edilen altınlardır. Bura bey divanıdır. Devlet hazinesi değil. Fakire fukaraya dağıtasınız. Ülkümüzde ihtiyaç sahibi kalmamıştır. Sayende herkes toktur. Adına sandıklarca dağıttım. Bu artanıdır. O halde Karaağaç mevkine dağıtasın. Gökten Bey ihtiyaç olduğunu söyledi. Eyvallah beyim. Beyin sözü fermandır. Sen dağıt da dağıtalım, fetihte ardında saf tutalım. Şarkta Moğol, Garp'ta Roma. İki taraftan da üzerimize gelirler. Eğer ki bunların arasında bir çınar gibi serpilmezsek, o vakit bu enkazın altında kalırız. Ne yokluğumuz, ne de düşmanın çokluğu gözümüzü korkutmaz. Bu öyle büyük bir çınar ki, gün geçtikçe büyür. Mazlumlar onun gölgesinde dinlenir. Elbette ona balta vurmaya kalkan olacaktır. Onun gölgesi altmazsak, o vakit zalimin gölgesi bizim üzerimize çökecek. Beyler içte ekmek derdinde. Bulut ötesinde taht kavgaları hala devam etmekte. Mazlumun yanında bir biz varız. Biliriz ki yalnızız. Ama o yalnızlık bizi birleyecek olandır. Garba bir koçbaşı gibi vurmamızı sağlayacak olandır. Bizler bu düş ile birlenir, harekete geçeriz. Biz adalet getiririz. Bize durmak yaraşmaz. Beyler, eğer ki durursak o vakit gerileriz. Biz soluk aldıkça küffarın üzerine yürüyeceğiz. Soluğumuz yettikçe zalimin nefesini keseceğiz. Ta ki
İslam'ın sancağını cümle cihanda dalgalandırılacak. Sen dalgalan deyince esmeyen rüzgar kahrolsun Osman Bey. Gelesin. Beyim, edindiğimiz malumatlara göre ertesi gün harekete geçecekler. Buyurun bekleriz. Devam etmiştir. Herkes vazifelerinin başına. Yolunuz açık olsun.